Merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte sobayı yani elektrikli şömineyi test ediyoruz. Şimdi elektrikli şömineyi açıyoruz ya kutunun içinden. Evet, kutudan çıkardık. Ya biz şunu aşkım yoktu ya. Allah'ım ya. Bu sizden şey olur. Dur. Ne oldu? Bir bura olmadı. Dur şurayı çekeyim. Bir oğlum çekil. Şu anda bir test ediyoruz. Bakalım çalışıyor mu diye. Sen kaldır ben çekeyim altından. Anneciğim biz seni şöyle kenarda şuradan oturduğun yerden çek. Evet. Evet. Şömineyi test ediyoruz. Bakın işte biz böyle elektrikli şömine gördünüz mü? Bu Kırıkkale'de yok denecek kadar az. Bıçak getirsene. Yani böyle harika bir şömine gördünüz mü? Şimdi çalışıyor mu bir test edelim. Çalışıyorsa gerçekten de çok mutlu oluruz. Çalışmıyorsa da canımız sağ olsun. İşte kendimize de bildiğimiz bir şömine aldık. İşte böyle bir şömine var ya. Sen bu ama markası yazmıyor. Başka bir şey yazıyor. Güneşin enerjisini He? Ne yazıyor? Remote cover diyor. O marka yazmıyor. Deniz enerji sağlar. Ha, Tamam. Şimdi bir ekrana bir göz atalım. anneciğim bir şey girer misin? Kışın ya. Evet, şimdi çalışmasını bekleyelim. Bu arada ben size ayrıntılarını bir gösterir gibi göstereceğim. İçinde kumandası var mı? Evet. Evet, şu anda sesi duydunuz. Ve şimdi gerçek bir şey gibi çalıştı. Evet, çalışıyor. Evet, şu anda çalıştı. Şu anda böyle görünüyor. Yani böyle Çekil be, kendine bir çek mi zam? Bir dakika şu uyarına bir bakayım ne yazıyor. Çekil be oğlum. evet. Yani uyarıysa Kullanmadan önce diyor bir getir bakalım. gösterme altta kontrol ediyormuş. Kapattım onu. Evet.